Phainai 12 June salmario hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi Khowai Baijalbari amchaini kwtal police station inauguration khlaijaknani thangwi tongo. Kokti salo kwtal police station berai naikha MLA Ranjit Debbarma, Khowai SDPO tei DSP Rongdulal Debbarma akosong. हमारा रविंद्र बाबू के साथ बातचीत किया। हाँ, ठीक है, सर। हाँ, तो इनॉग्रेशन तो 12 तारीख लेकिन सब आ जाएगा। हम सर भी हैं। मैं बहुत खुशी हूँ, जुगल बाबू हमें Swkang simi saklai tongmani kokrok kubui wngkha phainai 12 June salmario hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi Khowai Baijalbari amchaini kwtal police station inauguration khlaijaknani thangwi tongo. Kokti salo kwtal police station berai naikha MLA Ranjit Debbarma, Khowaini SDPO tei DSP Rongdulal Debbarma akosong. Abo hai kheno a salo Khowai Baijalbarini kwtal police station ni OC wngnai Inspector Jajul Tripura hwnwi koktwmani bisingtwi saimankha. Tarikho chini borom gwnang Mukhyamantri hasteni bo phaiwi o thana, Baijalbari thana kwtalno bo adino chengwi rinai. Tini omo guri phainai himani chini borom gwnang SDPO sir, taroni thana tabuk charge o phainai OC, bo bai chwng obo no twi udbodon no twi wngkhanai. Khana DM o chini meeting nai o program no twi omo simi ya oro kaisa boys hostel Baijalbari omo bo khana adino udbodon wngna tono. Tei Ramchandra Ghat teibo kwbangma lama rok bo adino virtual adino udbodon wngnani thang tongo. Hikai belai kheno tongthogo dirgho bosor je Ramchandra Ghat o je chwng nai tongmani Bidhan Sabha Kendro ba district o jotto Bidhan Sabha Kendro o no wngkha, thana wngkha, kintu ekmatro Ramchandra Ghat o simi wngya, tabuk wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi chini borom gwnang Mukhyamantri ni belai khe hambai mario je bo phaimani yagulono, bo yak thepmani yagulono tini Baijalbari o PS thana wngnani thang tongo. Bo omo berai phai nai tei swkango waisa, hikai tabuk khai omo udbodon wngsinai. Chini Ramchandra Ghat ni lukurok belai kheno kha tongthokjak ebong bono Mukhyamantri no lamsoknani bagwi naisinglaijak. 12 tarikho chwng bono lamsoknai, phung bai, ako bai khe, duk bai khe chwng lamsoknani bagwi chwng tiyar wnglai tongo. Tei tini chini borom gwnang officer rok bo tini oro chubamani ba bwswk tamo khaikha jotono ready wng tongkha. Tabuk just omo phita rawi udbodon khai sina sina. Sir, o se khe tabuk saborok orono charge rogo phainai? Or tabuk OC immediately appointment manjakha chini borom gwnang eko Jugal eko Chandra Tripura, borok tabuk kwtal oro bo OC wngnai. Abo chwng belai khe tongthokha bono manwi, tamni hwnkhe ekjon obiggo senior ekjon borokno chwng oro OC man mano yagulo. Tai bisingo mo Tiprasa amchai oro Kokborok manai OC hwnkhe khub kaham. Aboni bagwi chwng bono manwi belai kheno tongthok. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.